Ni, os di bawb yn iawn, felly croeso cynnes i bawb yma. Dwi'n meddwl bod y cyfieithu'n gweithio'n iawn i bawb. I hope that the translation's working for everyone. Gret. Lle, da ni ar y bedwerydd yn y gyfres o sgyrsiau gwyrdni rwan. Ei rhai sydd ddim yn gyfarwydd, mae GwyrddNi yn fudiad sy'n dod â bobl bob oedran at ei gilydd i ddysgu, i rannu a gweithredu mewn ymateb i'r argyfwng hinsawdd ac ecolegol. Mewn partneriaeth efo nifer o fentra cymdeithasol a bellach efo busnesau, prifysgolion a chyrff cyhoeddus ar draws Gwynedd a thu hwnt. Mae yna 5 ardal da ni'n gweithredu ynddyn nhw ar hyn o bryd o fewn y gymuned Blaenau Ffestiniog, Dyffryn Ogwen, Dyffryn Nantlle, Dyffryn Mheris a Phenllyn. A erbyn hyn mae 4 allan o 5 o'r ardaloedd yma wedi datblygu cynlluniau gweithredu hinsawdd cymunedol. Mae yna drigolion brwdfrydig dipyn yn nhw'n ymhlith ni heno, sydd wrthi yn ceisio gwireddu heini. Mae'r digwyddiadau yma, sgyrsiau GwyrddNi, yn ei gynnig ychwanegol i hyn sy'n agorad i unrhyw un sydd wedi ddordeb. Mae nhw'n cael ei recordio a'i rhannu ar ein channel YouTube ni fel adnodd weithiau pwy bynnag sydd efo diddordeb. A jyst yn gyfle i ni yn ymarferwyr ac yn drigolion i ddod at ein gilydd i ddysgu chydig bach mwy, i rannu syniadau, a i gadw y sgwrs yma a gweithredu i fynd. Lle, os gan i sleid nesaf, please, Nina. We have the next slide, please, Nina. Okay. Lle heno, da ni'n edrych ar sut da ni'n cadw i'n adeiladau'n gynnes, da ni'n dadgarboneiddio gres. Mae chi ar ddelwedd yma, mae adeiladau effeithlon o'r ddelwedd yma gan yr IPCC ar ran allweddol o'r clytwaith byd-eang yma o ddatrysiadau, neu mae tebion i'r argyfwng hinsawdd. Ar wylod fe, mae yna ddarlun o fyma o lyfr Zero Carbon Britain, sydd hefyd yn dangos rhai o'r camau allweddol yna i sicrhau adeiladau effeithlon. Insuleiddio waliau, doriau, toia, lleihau drafts, a gollwng aer, a gwell reolaeth mewnol o lefelau gres. Hyn yma, sleid nesaf, please. Sleid nesaf, please, Nina. Next slide, sorry, Nina. Da ni'n defnyddio y ddelwedd yma reis aml efo GwyrddNi. Dwi'n meddwl bod o'n berthnasol hynna hefyd. Os da ni'n disgwyl am y Llywodraeth flwyddyn rhy hwyr, os da ni'n gweithredu fel unigolion i fydd ar rhy chydig, os da ni'n gweithredu fel cymunedau, ella bydd o'n ddigon. A dyna ydy'r ongl da ni'n edrych arni heno. Mae yna lot fawr o lenyddiaeth, o gyngor allan yna ar ddatrysiadau penodol ar gyfer adeiladau. Mae yna elfen o hynny, os gynnwch chi gwestiynau penodol am deunyddiau neu be ddylwn ni'n neud o fan hyn, neu be ydy'r deunydd gorau ar gyfer y joblan yma. Mae yna le hynny'n mynd i fod nes ymlaen, ond da ni'n mynd i gadw'r ffocws ar y ddatrysiadau lefel gymuned heno, gan mae dyna lle mae gwaith GwyrddNi'n eistedd, a dyna sydd wedi dod allan yn cynlluniau gweithredu ni. Mae gennym ni 3 o'r rheini yn fan hyn, yn y sleids nesaf. Lle mae Dyffryn Nantlle, eu cynulliad nhw yn edrych i dodi safonau tai hen a newydd, creu canllawiau safon tai lleol ar draws lot fawr o bechnogion a gofalwyr a landlordiaid. Gweithio hefo'r ganolfan dadgarboneiddio, sef Tŷ Gwyrddni, cyfrifiad enw fo erbyn hyn, a creu cynllun i hyrwyddo rhaglenni ariannu a trio
denu cefnogaeth and felly. to A attract wedyn, yn yr ardal attention in nesa, that way y and sleid in the nesa, other area, in the next slide. criw Dyffryn Peris, Dyffryn Peris isio eirioli would am well like safon to mewn adnewyddu try and ac adeiladu improve o'r the newydd standards in efo new egwyddorion buildings passive house. with passive house Isio eirioli ar standards. gyfer newid Would i like to bolisia advocate for better o ran sut standards mae adeiladau yn and gallu better cael ei defnyddio. policies. Ac yn edrych ar yr And elfen want o to look at berchnogaeth the cymunedol hefyd, possibility of bosib community mwyn ownership datrys problemau to be able to cartrefi lleol, resolve some ond of hefyd the mwyn local gallu housing issues, but gwneud yn siŵr also bod yr to adeiladau yma ensure that those yn cael ei buildings gosod a'i are trin yn effeithlon. let effectively and Ac ymlaen efficiently. â ffestiniog wedyn, And in Blaenau Ffestiniog, maen nhw isio they datblygu prosiect would like to ymchwil develop a research mwyn rhannu project in order gwybodaeth to ynglŷn share ag knowledge ôl about osod hen dau retrofitting old carreg, stone houses dechrau mentra and to cydweithredol start i community gefnogi cooperatives gwaith to adeiladu support the a building defnyddio gwell, work and support a better chefnogi materials asiantaethau being used tai and to mwyn sicrhau work with yr ôl housing osod agencies or gora, yr ôl associations to ffitio ensure gora that the i Bro best Ffestiniog. retrofits are given to Bro Ffestiniog. Lle mae gennym ni So westau hefo ni heno. we do have a guest with us Yna this i, evening. Ie, dyma, dron ni roi gorau'r sleidio fan gan i I sbio ar think we wyneba'n can gilydd. stop the slides, diolch. Da ni yn ddiolchgar iawn i Meilir Very Thomas grateful to am ddod draw fyny, Meilir Thomas a hefyd for Mary Gilly. joining us and also Mary Yna Gilly. rei, nhw ydi, anna fa, Mary di Energy Local Host. Mary is the energy local host. Dwi'n gobeithio bydd Elfed Lewis yn ymuno efo ni ar ryw bwynt yn dall bod ar ei ffordd as well. I gather that o he is on his Gaerdydd way from heno, felly Cardiff bosib this bydd o'n gael evening, o fewn cyn bo so hir. he may drop in. Ie, i ni gael dall chydig bach So to pwy understand ydych a chi, a little beth ydych bit chi'n neud, more a pam about da ni who di you are gwahodd and chi yma what heno. you're doing and why you're here. Meilir a Meilir, Mary, fes chi'n fodlon and sôn Mary, ysdyn would you be ydych willing chi, to beth talk a ych little bit about who swyddogaeth you chi, are, what you do, beth ych rôl chi yn y and your darlun yma role o in this bigger ddatgarboniddio picture of gwres. decarbonisation? Gai fi'n gynta? Can I go Dwi'n gorfod first figlo, because I have to go? ond mae o'n figlo perthnasol It is irrelevant to escape ar ôl from this blwyddyn meeting, a weithio'r however, cyngor after wedi a llwyddo year i of droi working braich with the council, I've y cyngorwyr, twisted so their dwi'n cael arms, sylw nhw and I'm am able to awr talk to the councillors for an heno yma, hour ond this rhywbeth i'w ail evening. drefnu It's ydi o, a oedden nhw rearranged ddim wedi checio meeting. so ni ar They gael hadn't heno yma, checked I bod was gen i available double this booking mewn evening ffordd. and that I had a double booking, so I do apologise. Dwi'n But gweithio yn I agos efo Mary, dwi'n falch closely o with gael deud, Mary, fi I'm di'r pleased to brains say. a fi She's the di'r, brains and I'm dwi'n gwybod be dwi I'm ddi not gwir. sure what I am really. Reit, teitl yn swydd i pen The nes i title gychwyn of my job when I oedd started swyddog tlodi was tanwydd i the gyngor Field Gwynedd. Poverty Officer Ie. for Cyngor Gwynedd. Na chi ddau bedfellow anghyfforddus iawn Those wedi are tlodi tanwydd uncomfortable a bedfellows, datgarboneiddio. field poverty and Os rhywun yn decarbonisation. disgwyl bod y ddau You would beth ynghlwm, expect ond dim both bob to tro, be lle. tied, but not always. Mae and o'n reit gymleth. It's pretty Ond yn amlwg complicated, mae'r but ystadegau sy'n clearly the ynglwm efo statistics datgarboneiddio yn berthnasol i to tlodi tanwydd decarbonisation hefyd. is connected to Chymod, y ffordd fuel mwyaf poverty as well, and the most efficient way, effeithiol effective o arbed costau i rywun ydi of i ynysu'r reducing tŷ am costs dwy is werth to am hynny lle. insulate a property. That's no doubt about that. Ie, yn haith i Cyngor My Gwynedd, journey to o'n i'n Cyngor gweithio yn Gwynedd, dref I werth yn Blaenau worked at the Ffestiniog, dref dwi wedi werth in gweithio na Blaenau ddwy Ffestiniog, waith, and o'n I've been working hoffi there lle twice. gymryd i sy'n ôl. I like Dwi 'di the bod 'na ddwy place waith. so much, I went there twice. A dweud gwir, And be to be dwi wedi honest neud with ydi you, rhannu what rhywfaint o I've done is brofiadau to fi'n share a hun few of am bod my fi wedi bod ar experiences incwm because isel I've am been on gyfnod low income for a while as well. a bod fi wedi llwyddo And i I've leverage o rhai managed o'r to leverage rhywfaint o'r help sydd ar some gael of the yna help available i bobl incwm isel yn y for people cwswllt of yma. lower income as well. Nes i lwyddo i gael I yn yr hen managed, dyn i byw yna fel in the lwyddo i old gael house I lived in, I managed boiler gas o to ddo, get a ond gas drwy boiler gynllun eco through an eco yn ei wedd scheme. cynta, da ni In ar y its pedwerydd first phase, wedd we're ar on yma the rwan. fourth wave So at mae'n the siŵr beth dwi moment. eisiau siarad So am what ydi, I'd like to talk about really, mae'r deheuad mae gennym ni gyd i allu we all have greu the be fedrwn ni desire i'r to be able to safon do as much as we can passive house. for Mae towards hynna'n the passive house gwbl amlwg, standard. mae That's yna ddigon o obvious. dystiolaeth There allan is yna am plenty of ansawdd a evidence fydd about the quality.
Elfyn later on And siarad Alvin later am on will be able be to ydi talk hynny a a be ma'n little olygu. about that and what it means. Ymhryder i ydi bod gennym My ni, concern mae'r Llywodraeth Presennol wedi is that the neilltuo current 6 government biliwn have rhwng allocated rwan 6 a billion 26 between now i and wella ffabric 2026 to tai improve a the draws fabric y Deyrnas of Unedig. properties across the UK, A mae'n golygu felly bod angen i ni which fod yn means graff that we need to be a gweithio allan sut allan ni'n wise neud defnydd and to make sure that we make a the best leverage use and o'r arian yn leverage neud. Ydy from pethau that ddim yn money. berffaith da, dim Things o bell aren't ffordd. perfect, of course they're not. Y ffynhonnell ddiweddara o The most Llywodraeth recent San source Steffan ydy from the Westminster cynllun government Eco is 4. the Eco A Eco yn golygu Energy Company Eco Obligation, means di'n byd i wneud Energy Company obligation. ecology There's neu nothing air to do arall with sy'n dechrau efo ecology or eco. anything like anything else that starts with Cyfan ydi eco. o di bod And na all it lefi. is that there's a levy. David Cameron yn galw'r David Cameron stwff yma'n green called crap, this the doedd green ys dalwm, crap. dwi'n meddwl sa'ch chi'n cofio I don't know if you remember David that. Cameron yn sôn am hwnnw. David Cameron talked Wel, about be oedd that. yn gyfeirio ato What oedd he y lefi ma sydd referred ar to was fil this levy tanwydd pawb. on everyone's fuel bill. Mae yna obligation There's ar an y cwmnïau yn ei mawr obligation on all i roed pres energy i un ochr. companies to put money aside. A wedyn, mae yna gynllu And wedyn, mae yna then fframwaith there's a scheme and a edrych framework. Cwmnïau, waith chi alw nhw'n plymars neu drydanwyr, leverage ar arian yma And people nôl can a use, gwneud electricians gwelliannau etc. i can dai. use this and make improvements to properties. Dwi'n gorau watcho beth dwi'n I dweud. have to be careful here with what I Dydy am say. y gynllun It's not a sydd scheme wedi i greu o gwmpas y math o stoc that tai has been sgyn ni yma yn created Ngwynedd. around the type of housing stock that we A have here. 60% o stoc tai ni 60% wedi of our adeiladu housing cyn stock has been 1900. built before 1900. A 50% o And stoc tai ni 50% of our housing oddi ar y stock rhwydwaith nwy. is not on the gas Da ni'r network, trydydd and gweitha we're the third yn y Deyrnas worst Unedig in o the ran UK ystadega as far as cyffredinol o ran the general effaith o'n ddynnu. statistics of energy efficiency. EPC pob If you un tŷ consider yn the Gwynedd. EPC of every property Mae hwnna'n in rhoi'r Gwynedd, trydydd gweitha that puts us the third worst yn y Deyrnas area Unedig. in the Dwi'n meddwl UK. Penrith wedyn, Penrith a wedyn is then, Isle of and Scilly then Isle of Scilly, ydy'r nesa. Ie? Sy'n ysgytwol dydi. which is astonishing. Bo ni mewn sefyllfa That mor we're in wael lly. such a bad situation. O ran yr arian eco ma, mae gennym ni As far 6 as the mlynedd. eco-funding, we have 6 Mae gennym ni years. 2 mlynedd. No, 3 years, I sorry. ffigur allan To figure out how to... sut i, sy'n ei ddweud, sut i weithio efo beth sydd yna ar gael, with what's available, sut i gael y gorau allan and o'n efo. how to get the best out of things. A na i fod yn gwbl onest, dwi'n And I'll be bryderus honest, ynghylch I am lot o'n efo. concerned about a lot of it. Nelo addasrwydd rhai o'r pethau maen nhw'n About gynnig the ar gyfer y math o suitability dai of sydd some gen of the ni. things that are proposed for the type of properties Ond ar y that we have. llaw arall, On the other hand, dwi'n unigolyn sydd di mynd I'm an individual a di bodjo hi. who's bodged it. Mae gen i, dwi'n sbio dan o fan, I'm mae gen i looking here. estyniad I have an 1920s extension, a i'r 1920s tŷ sydd yn fric extension to the solat. property that is a solid brick Dwi di slapio construction that I've slapped external wall some insulation arno fo, external wall efo cymorth insulation onto it bildar, oedd with gen the i'n syniad assistance beth of o'n a neud. builder that didn't know what he A mae was di doing, gweithio. and it's worked. Arbrawf de, It was an neu experiment, risg, be bynnag sa'ch or chi'n a galw fo. risk, whatever you want to call it. Ond y sefyllfa, o'n And the i ynddi, situation oedd rhaid i fi was, wneud rhywbeth. we had to do something because Oedd o'n hollol amlwg bod it was obvious that gres yn rhithro allan o hwnna fo lle. energy was flowing out of it. Yna gret o gyflwyniad. Diolch yn fawr. Thank you. Dwi'n siŵr bod yna lot fawr o gwestiynau eto. I'm sure Dwi'n there's a siŵr lot of ti'n meddwl questions, fyddi and di'n I gallu don't know if you picio nôl ymlaen yn ta just don't know if you can pop gadael. in and Os out. Dyna ti'n mwriad meddwl i bod dod sgwrs bach. Dod nôl gyntaf ag y medre I'd fyddai. like to come back as quickly as I Mae cyfarfod can. nesaf cychwyn am 7. Next meeting Ond starts gynnach at chi wyneb i 7, fi wan, but o you leia bod have hynna a ddechrau, face bod at chi'n dall, least, bod fi'n ista so yn you'll know Llywodraeth leol, that I sit yn yr adran in ynni, a bod local yn... government in the energy department. Chybo, And Ellith Mary sôn fwy am rhai o pethau da ni wedi bod yn neud efo'n gilydd Mary hyd can yma. talk about what we've been doing Cyffroes thus iawn i far. ddweud gwir It's really hefyd. exciting. Na i gang hei wan. Diolch, I'll Meilir. stop there. Ni, Mary,
Ti'n licio esbonio chydig am Would you like to explain a dy rôl little di yma? bit about your role? Hiya, Mary dwi, byddai'n dechrau siarad yn Cymraeg, ond wedyn dwi'n stwc byddai'n cael ei ymlaen yn Saesneg. I'll carry on in English. Felly, dwi'n datblygu energy local. Mae'n bwys i ddefnyddio mae y power lleol, hydro neu solar From hydro or solar yn y lle lleol. in local areas. A wedyn talu lle o'r pris, ond mae mwy o arian yn mynd Less, i but hydro more neu money solar. goes to the systems. Felly, da chi yn meddwl pam You may dwi'n yma, ond I'm wedi here, bod but yn gweithio efo I've been working neu mae pobl arall i with trio people to ffidio try and ffordd find a way i defnyddio mae hydro use i creu gres cymunedol, for a community benefit. a community heat network Community heat tanu network. gylsiau. Da ni wedi dechrau'n tanu gylsiau We've achos mae yn started off-gas. To help Mae yn areas mwy o problem that yna are na off-gas, that are more ble problems. na Ffestiniog. Ond hefyd, os da ni But eisiau gwneud rhywbeth, If we want to mae do o'n something, bwysig iawn i it's stopio really difficult. Mae'n bwysig iawn i colli, just colli ynni bob amser. Mae o'n fel Because just keeping energy a tent. is really important. You'll just be heating a tent. Felly, da ni angen gwneud rhywbeth. We need to do hefyd. something that is effective. Felly, da ni isio And so trio we defnyddio want to try and use pedwar. Mae o'n Eco eco-4. Pedwar, Eco-4. Mae o'n un ffordd i defnyddio one mae way arian Of fel using the funding area approach. as an area Dwi'n approach. sure Not exactly how it sure works. Exactly how it works. Ond ella mae'n bosib i But just it may be neud rhywbeth possible dros y to do ardal. something for Felly, the area. dim just un tŷ Not un tŷ achw, mae'n just gwneud popeth one gyda. type of property. Ond os da ni gwneud hynny, If we do da ni this, angen just gweithio gyda gilydd. we need to work together. A da ni angen gwybod mae'n And we need gwybodaeth to am know rhai rhywan. information. A Now. dwi'n siŵr mae'n lot o pobl, mae'n just surveyed out, mae'n wedi This is surveyed out ateb lot o and cwestiwn. answers a lot of Lot questions. gwaith, a wedyn mae'n dim byd yn digwydd. Felly, da ni angen just hel pob gwybodaeth We sydd need to collect all of the information possible gyda gilydd, wedyn gofyn yn pobl os mae'n dal wir. and see if it's still true. Felly, gobeithio, dwi'n gobeithio hope mae yn pobl yma sydd yn isio helpu efo That there are people proses. here would like to help with the Diolch process. yn fawr. A Thank wedyn hefyd, dwi'n meddwl, And also, mae'n just dechrau gweithio efo pobl, mae o'n y pwysig iawn yn just it's gwneud really important pethau bach to do small gyntaf. things first of all. Felly, helpu pobl efo Maybe loft help insulation people neu with draft loft proofing. insulation or A draft hefyd proofing first of all. dechrau And also, sut da ni look defnyddio mae trydan. at how do we Da ni isio datblygu reduce the use of rhaglan electricity? We o want to rhaglan o create a program monitoring energy and monitoring helping energy people understand and what helping uses a people lot to of understand energy. what uses a lot of energy. A hefyd ella just helpu And maybe help people on prepayment as helping well. people on prepayment as well. Felly byddai'n yn proses hir. This will be a long process, Yndi. It's going to be a long road. a long road. I'm really keen to kind of try and use as much Really keen to use as much people as and possible, get people working together. A wedyn hefyd, da ni
And project, pioneer process. hopefully we'll have a pioneer process. Yeah, mae'n project efo enw pioneer process places. Pioneer process. Yeah, it's a Innovate UK funded project with Bethesda. So we're trying to find sort of new ways of raising the capital, but also one of the parts of the project is also looking at how we can use local skills and local people to do a lot of these projects, because one of the problems with Eco4 is people are on these framework agreements with the council, and then we've got people from Cardiff coming up and doing work in Gwynedd, which is absolutely nuts. And hopefully we can have a look at like if we can have sort of more appropriate treatment for the houses as well, and just really sort of upskilling local people. So that's kind of running alongside just sort of work in Town Grisiau. So yeah, that's a very quick kind of rundown of what we're trying to do. If we can do it in Town Grisiau, then we'll be able to do it elsewhere as well. So yeah. Gwych. Sydd ddylwn ni drio cyflwyno Elfed Lewis oedd yn gobeithio bod efo ni heno, ond dwi ddim yn siŵr lle mae o, dwi'n gobeithio bod yn iawn. Mae o hefyd yn gweithio efo chi yndi ar y prosiect edrych ar opsiynau yn Tan y Grisiau. Rhyw fath o comparative study o ran triniaethau gwahanol neu gwahanol ffyrdd o ynysu neu dadgarboneiddio bres ar stoc tai tebyg. Dyna oedd y gwahoddiad iddo fo. Yn ei absenoldeb o, dwi'n eisiau rhoi Tristan ar y spot, ond yn ymwybodol bod Tristan yma hefo ni, a bod Mary newydd gyfeirio monitro defnydd ynni. Dwi'n licio gofyn os fysa Tristan yn hapus I sôn chydig am dy waith di. About your work? Helo. Ia, iawn. So mor braf yma, dwi wedi mynd allan ar y ffôn ydw I, so gobeithio bod o'n glir. Hopefully it's still clear. I mean, diddorol iawn clywed really gen pawb hyd yn hyn a beth sy'n digwydd ar ochr gymunedol ar y maes yma. Matters in the community. Ar ochr, da ni wedi bod yn gweithio ar mwy ar yr monitro pompio gres, heat pumps. On monitoring heat a pumps. Trio cael, wel, trwy proses householders sy'n fwy ochr enthusiast householders sydd efo heat pumps y hynna'n, a maen nhw'n trio deall sut maen nhw'n gweithio a sut I gwella y performance ydy'r ochr da ni wedi bod yn gwneud lot ar, so mae fel rhannu dysgu a rhannu results o pa performance maen nhw'n cael a trio gweithio allan. I guess un o'r gobeithion fysa gweithio allan sut medrwn ni mynd o ar y funud mae heat pumps mae'r average heat pump install yn tua'r un cost a nwy os da chi'n rhoi newid gas boiler I heat pump fysa fo'n fel arfer yn costio tua'r un peth a nwy, ond os da chi'n gedru cael yr install I weithio'n dda iawn, falle fysa fo'n 20% neu 30% yn llai na nwy, ond mae'r peth yn gymleth iawn a da ni wedi bod yn gweithio ar monitro'r pethau yma ers dipyn o flynyddoedd rŵan, a dwi dal yn stryglo deall I gyd o'r manylion o'r peth a dod allan efo rhyw fath o recommendations mewn ffordd. Dyna da ni'n gweithio ar yn Open Energy Monitors, da ni yn Caban yn Brynrefel. Diolch yn fawr.
ychwanegu i'r just darlun. To the picture, really, isn't Dwi it? dal yn syni yn gweithio efo gwyrddni gymaint o unigolion a grwpiau bach a ymdrechion dros bob man sy'n mynd ymlaen. Gwaith arbennig yn dod ymlaen a draws. Gwynedd a thi hwnt trio cracio'r broblem yma. Iawn, diolch Tristan. Okay, thank you, Tristan. Tra bod Elfed ddim yma, because Elfed's not a dwi'n meddwl bod Meilir and I think Meilir wedi gorfod mynd has had to go I siarad efo cynghorwyr Gwynedd. to talk with Gwynedd councillors. Mi fydd o'n i ôl nes ymlaen. He will be back Gobeithio dod yn ôl I gael sgwrs efo ni cyn y to diwedd. talk to us before the end. Bosib swn i'n agor I fyny I may I open bawb the sydd floor yma. now then to everyone who's here. Bydd eich gobeithio'n chi, os na unrhyw What are gwestiynau your wishes? sydd What are ganddoch chi your ar y funud. questions at the moment? I Tristan, To I Tristan, Mary, to Mary. bosib cwestiynau dyn ni eisiau gadw I un ochr ar Questions gyfer that we may Meilir. want to park Os daw yn ôl, Meilir if he rhywbeth comes di back. sefyll allan efo na Has rhywbeth di anything stood out? yn surprise I chi, rhywbeth sy'n tar y Of a naw. surprise, anything agor that strikes a chord? Y sgwrs I fyny I chi rwan. I'll open the floor. Croeso chi godi llaw. Give us a wave or put your thumbs up, virtually or otherwise. O, na James di godi law yna. James is waving. Gan I hefyn wedyn. And then Hefin. OK, diolch Lori. Diddorol iawn, mae'n amlwg bod yna lot o prosiectau yn mynd ymlaen ac un peth dwi'n meddwl yn cry ddyle ein grŵp gweithredu yn neud ydy trafod sut fedrwn ni'n ychwanegu gwerth, add value i'r prosiectau yn ytrach na trio dyfeisio prosiectau newydd neu'n mynd off ar ein lwt ei hun. A dwi'n falch I weld bod yna sawl ohonon ni yn yr sgwrs hen yma. So dwi'n meddwl bod y peth nesaf, ti wedi actually cychwyn wneud hynny, Lowry, os dwi'n cofio'n iawn, ofyn I pobl pa fath o chwaf oedd nhw'n cael yn y lle cyntaf. So, cos o'n i'n gobeithio fydd yn siawns I trafod efo Meilir ac Elfyd a Mary, fedrwn ni'n actually ychwanegu gwerth, add value i'r prosiectau presennol. Cos dwi'n just gweld lot o prosiectau o'n i'n syni gweld bod Prifysgol Caerdydd wedi bod yn involved. And of course mae gan cyngor Sir ydy cynllun gwella hinsawdd. Mae'n ardaloedd lle mae'r pethau yn cael ei datblygu fel blaen a Ffestiniog a Deiniolyn ac yn y blaen. So dwi'n meddwl ddylen ni yn y trec na rithro yn iawn ydy actually cymryd stoc lle da ni'n ac sut fedrwn ni ychwanegu gwerth. And how we can add value. Os mae pobl yn cytuno fo hynny neu if you agree with that or not. Doedd hynny ddim yn cwestiwn na Gwynedd. That wasn't a question. Na, mae unrhyw sylwad, unrhyw ymateb, tra fydd di'n siarad, mae Elfed wedi yn cyrraedd ni. Dwi'n meddwl sy'n iawn, na I ddal y sylwad yna, na I ddal y cwestiwn yna yn barod at y sgyrsiau grŵp ni'n y munud o ran sut peidio ail-greu sut da ni'n ychwanegu gwerth i'r prosiectau sy'n mynd ymlaen yn barod fel grwpiau gweithredu ardal. James yn rhan o'r grŵp effeithlonrwydd adeiladau o Dyffryn Peris. Building efficiency in Dyffryn Peris. Dwi'n di gadael y cwestiwn yna. Croesawu Elfed. I'll welcome Da ni falch iawn bod chi'n iawn. Doedd drwy gael gyda'n hwyr, o'n i'n Gaerdydd heddiw yma, o'n i'n super hwyr i gyda adra. Ac hanner ffordd adra o Gaerdydd ar ei beita o'n fi redeg allan. O, na. So, mae deita ar yna, sori. Diolch iawn bod chi wedi gwneud hi. Ydych chi licio... Da ni wedi clywed gan Meilir. Mae wedi gorfod gadael I fynd I siarad efo cynghorwyr Gwynedd. Bydd o'n I ôl nes ymlaen. Da ni wedi clywed gan Mary. We've heard from Mary. Rhywfaint am ICO 4. Rhywfaint am prosiect yn Tan y Grisiau. Sa'ch chi licio cyflwyno dy hun. A chydig o gyd-destun be di... Ie, be di dy gefndir di. Of what your background is.
So Elfed Lewis dyn nhw, ac yn reiddiol o draws fynydd, ond dwi'n yn byw yn brythdir tu allan i Dolgella. Yng nghefndir i, para fwy yng Ngyrfa wedi bod yn maes technoleg gwybodaeth, ond rhyw 9 mlynedd yn ôl rwan, a ni ddechrau'r siwrna o sort of lleihau ein ôl-troed carbon i fel teulu. Ac ar ni benderfynu adeiladu tŷ ni'n hynna. A wedyn as i allan ac ar ei edrych ar be ar y pryd oedd y ffordd gorau o adeiladu yn gynaliadwy, a ar fi benderfynu passive house. Dwi'n gwybod os di bobl yn gyfarwydd arno fo, ond felly esbonio bach mwy o munud. Oedd y ffordd ymlaen, a wedyn o'n i eisiau bod yn mor hands-on a bosib efo adeiladu tŷ fi'n hun. A felly, as i off, ac ar ei fi wneud cwrs Passive House Certified Designer. Yn y cwrs yma, mae'n gwrs bythefnos. Da chi'n mynd drwy'r broses o sut chi'n dylunio tŷ Passive House, a mae yna qualification ar ddiwedd o. Ar y fiwsio hwnna wedyn ni adeiladu tŷ fi'n hun, mewn cyfforddus, cynnas, rhad ofnadwy rhedeg, a hefyd yn weddol gynaliadwy o ran i alluriadau CO2 fo. Ar fi'n joio'r broses yn fawr iawn, ti ddigwydd, really joio'r broses yn edo. Mae brain fi wedi sort of cael ei weirio i wneud pethau technegol a falle. Ac ar fi'n benderfynu bod fi eisiau gwneud mwy o'r math yma waith. Fel byn ar fi'n rhoi gorau i weithio yn IT. Ac ar fi'n mynd ffwrdd i wneud masters mewn adeiladu gwyrdd yn ganolfan technoleg amgen yn Machynllath. Dwi wan yn y stage o wneud dissertation, so dwi wedi rhyw chydig bach dechrau ar sgwennu dissertation fi. Mae o'n mwy na thebyg yn mynd i newid, ond i eisiau wneud o ar ffordd da ni'n... Mae'n hawdd insiwleiddio tŷ cerrig traddodiadol Cymreig, ond mae'n anodd insiwleitio fo'n dda. Mae'n hawdd iawn creu problemau yn ymwedig efo tamprwydd a falle yn y tai. So hwnna oedd yn syniad cyntaf fi, ond dwi'n meddwl... Dwi'n gwybod yna un o'r syniadau o gyda ni'n blaenau oedd efallai cymryd rhes o dau a sut fysa ni'n sort of insiwleiddio hwnna fe'i gilydd. A dwi'n meddwl y broblem fyny dod just ar y ran ochr moisture management ydy bod o'ch di bach yn ei gil. A dwi'n meddwl efallai bod y syniad o wneud stryd o dau a sut da ni'n insiwleiddio hynna'n yn dda ac yn effeithio, ond hefyd dod ar ochr moisture management. Dwi'n meddwl yna fanna fyddai'n mynd i'r diwedd, ond dwi heb i llawn penderfynu eto. Mae yna chydig o beth eraill dwi wedi gwneud hefyd. Mae yna gymhwyster heating engineers o'r enw Heat Geek. So dwi wedi gwblhau hwnna. So mae hwnna ar ffordd da ni'n seisio fyny heat pumps a gwneud hynny mor effeithlon a bosib. So mae'n eich bach o ddiddordeb ac gwybodaeth ar yr ochr yna peth hefyd. Erbyn hyn, dwi hefyd yn gweithio yn llawn amser i'r ymddiriolaeth arbedegni, yr Energy Saving Trust. A da ni'n gweithio ar yr gwasanaeth egni Llywodraeth Cymru, ni sydd o'r contract yr udag yma, so mae hwnna'n rhywbeth arall ydw i'n gwneud hefyd. Hwna chdi bach yn nghefndir i. Dyna beth oedd yn isio, ta oedd nhw beth mwy? Ie, mae hynna'n gret. Rwy'n chydig o gyd-destun. Dwi'n meddwl bod pawb sy'n hefo ni hynna'n reit wybodus ynglyn â'r maes. Mae'r mwyafrif, dwi'n meddwl, wedi bod yn rhan o'r cynulliadau a hefo diddordeb cario ymlaen y cynlluniau'r syniadau yma. Cyn i ti ddod i fewn, oedden ni'n clywed gan Tristan, sydd hefo cwmni Open Energy Monitor sydd yn edrych. Mae'n siŵr os da chi'n nabod eich gilydd. Dwi'n gyfarfod yr Open Energy Monitor, so dwi'n gyfarfod chi Tristan. A chdi hefyd, o'n i hefyd newydd gorffen y Heat Geek cwrs fy hun hefyd. I've just finished the Heat Geek as well, it's really good. Llan lle o heat geeks gyda ni hynny yma. House of Heat Geeks. Ella sa dda i ni gael clywed gan pawb arall sy'n yma gan bod ni mond yn griw bach. Maybe good to hear from everyone else. Mae gyda ni rei o Dyffryn Nantlle. We have some from Dyffryn Peris. Blaenau Ffestiniog. Be am i ni gael
Mae gennym ni arbenigwr arall yn y stafell o brofiad sydd wedi gwneud gwaith arbennig. Dwi'n yn siŵr os ydych chi wedi gweld blog sydd gennym ni ar y wefan gan Chris, a mae Chris wedi ôl-ffitio bwthyn neu bynglo o'r well i fi beidio deud yn anghywir. Dwi'n meddwl na o'r 70au. Would you be happy to mention a little of what you've been doing in Penis Arwain, Chris? You'll need to unmute yourself. We can't hear you, Chris. Can you press the mute button? Sorry about that. Yeah. No, I'm not an expert. I'm just an ordinary householder, keen to do what we can to reduce our carbon emissions and make the house as comfortable as possible. The house is 1979 built. We came 4 years ago, and for a couple of years, 2 or 3 years, we did our best to improve things. So we've got some solar panels on the roof. I didn't put those on, of course. Air source heat pump, underfloor heating, insulation, so on. I was very interested in what Tristan was saying because about the heat pump, because I'm not sure that we're using our heat pump in the most efficient way. There's so much data comes out of it. The installer has not been too devoted to customer service after installing it, so I hardly see him, which is a pity. So maybe I can get together with Tristan at some point. We had in January several visits from people, small groups of people, 4 or 5 or 6, from the Climate Assembly, Dyffryn Paris, to spend a couple of hours each time in the house and just talk about it, and people talked about their experiences. So we all learned from each other, which I strongly recommend as a way of generating interest. I think that's enough from me. Lee, diolch. Pwy ydyn ni heb glywed ganddyn nhw? Hefyn? Sorry. Hefyn Williams o Rhiwlas yn Dyffryn Paris neu Dyffryn Ogwen. Be bynnag. Dyffryn Paris dwi'n gynrychioli ar y funud. Rys i'n llaw i fyny os ydyn ni'n gweld neb arall a ni'n misio'r sgwrs farw'n lleoli. So dwi'n cytuno'n llwyr efo bob un sydd wedi cael ei ddeud gyn bellad. Blwyddyn yn ôl, ar ein ni gael solar panels, air source heat pump, ismo, chargio car a falle. Ac beth oeddech chi ddim gael pobl i fyny o Gaerdydd i wneud gwaith i'n Gwynedd. Wel, nes i fynd at gwmni lleol, na ddim enwi'r gwmni ar hyn o bryd. Ond, mae eisiau bod yn ofalus, nes i wneud o, yn y meddwl i fo'r bwriadau gorau o gael cwmni lleol, Cymru Cymraeg, ac o be bynnag, oedd a ddiwydion yn greu iawn ar y bryd. Ond pa ddoth nhw i osod y ger mae gyd i fyny, yna'r dwsin o Bolton ddoth. A pan nes i holi'r cwmni,
pam hyn, o, da ni mor brysur, da ni'n gorau subcontractio fo i bobl eraill. A fel o Chris yn deud rhywbeth, oedd neu mae y gwasanaeth ar ôl gosod y ger mae i gyd, yn warthus, a mae naill adran, ligiwch chi, yn beio'r llall. A wedyn, mae o'n o brofiad, felly, yn bwysig iawn bod ni'n cael cwmni dibynnol, dydy o ddim yn gweithio mor effeithlon nawn ni di obeithio, wrth gwrs, ond dwi'n gwybod o'n i'n gael oedd gyn y bobl oedd yn gwerthu nhw. Wedyn mae yna beryglon o hynna. Wrth gwrs, mae pobl sydd yn gwerthu nhw yn mynd i frolio nhw, dydy. A felly, ia, mae eisiau bod yn ofalus. Ond yn gyffredinol, dwi'n weddol hapus efo nhw, oedd nhw'n boilar oil ni wedi dod i ddiwedd ei oes, a felly o rhaid camu un ffordd neu llall. A wedyn nes i am y solar panels a'r SOS heat pump yma, ac dwi'n dal i obeithio bod o beth iawn i fod wedi gwneud. Na ni am y tro. Diolch. Diolch yn fawr. Dwi wedi ychwanegu hwnna i'r pwyntiau trafod posib o ran y gweithlu lleol. Bod hwnna wedi dod i fyny'n rhan fwyaf cynulliadau sut mae sicrhau bod y gwaith iawn yn cael ei wneud gan y bobl iawn, sut mae datblygu sgiliau. Mi oedden ni wedi gwahodd grŵp Llandrillo Menau a cynrychiolwyr o Tŷ Gwyrddni, sef y ganolfan newydd ym Mhen y Groes, sydd yn mynd i fod yn ganolfan arddangos, ganolfan hyfforddi, hwb neu yn siŵr beth sy'ch chi'n alw fo. Siŵr bydd Mary yn gallu, neu Elfed yn gallu sôn chydig mwy lle bod nhw'n gyfarwydd hefo'r gwaith sy'n mynd yna. Mae o'n mynd i fod yn hwb mawr i'r gweithlu lleol, ella ddim digon sydyn i rei pobl sydd wedi cael gosod pethau'n barod. Beth da ni trio gwneud ydy, ar ôl mae'n pobl yn wedi gwneud hyfforddi efo coleg o beth bynnag, i roi mwy profiad ar y tŷ, achos mae'n lot o pobl sydd efo pieces of paper wedyn, ond mae o'n angen mwy, mae o'n angen y profiad, mae o'n angen gwneud whole house solution. We need to have whole house solutions. Mae'n pobl yn, mae'n un dyn sydd yn dod yn dweud, dwi'n gallu ffitio EV charger, wedyn yn arall i ddweud, dwi'n gallu ffitio solar panel neu heat pump neu beth bynnag. Mae'n popeth angen dod gyda gilydd. Everything needs to come together. Angen pobl sydd yn cleo, felly os mae'n gwneud yn job da, wedyn mae'n pobl bydd yn gwybod. And people you really don't want to stuff things up when they're your neighbours. You don't want to stuff things up when they're your neighbours. Felly mae'n beth da ni angen eisiau gwneud i aliadu sylfaen o beth yn digwydd yn Pen y Groes. Felly mae'n early days, da ni just trio ffindio beth ydy y gaps. We're trying to ascertain what the gaps are. I just gwella mae profiad o pobl sydd yn to improve the experience of people who want to do things ecologically. Diolch, Mary. Just dwi'n gwybod un o'r problemau fan hyn dwi'n meddwl ydy, da chi'n sôn am lot o wahanol skillsets yna. So yn draddodiadol heating engineer neu plumber fysa'n gwneud y heating systems. Electrician o bosib fysa'n gwneud solar panels, falle sy'n gwneud battery system, nhw sy'n gwneud hwnna hefyd. Insulation wedyn adeiladwr fysa'n gwneud o. A dwi'n meddwl, os da chi'n mynd allan ac gofyn am heat pump, mae'r person wedi ddod
Dyma mynd rili mynd i sôn am insulation, fatha wnaeth o dweud. So sy'n yna da eich insulatio ti gyntaf, ysdi o reit proactif, ond diolch yn mynd i gallu neud o'i hun. Diolch yn gallu cynghori chi be i wneud, ond jyst mynd i ddeud siarad eich adeiladwr. Mae yna wbeth mae'r Llywodraeth yn dod mewn, mae yna 2 qualification, past 2030 a past 2035. A be ydy hyn ydy, maen nhw'n trio sefydlu, a ysdych chi'n public body, mae rhaid i chi defnyddio rhywun sydd yn past 2035 certified, os ydych chi'n gwneud retrofit o dyn. So, social housing providers o falle, fe rhaid iddyn nhw iwsio rhywun efo'r qualification yma. Ond y syniad ydy bod gennych chi rhywun sydd yn sort of istad uwch ben hynna, sydd yn gallu edrych ar y sort of whole house solution ma sticio chi, a deud, reit, ti angen bildar, ti angen plumber, ti angen electrician, a maen nhw angen neud o i'r safon yma a gweithio efo'i gilydd. Ond da ni'n dyddiau cynnar, really, ond dwi'n meddwl ffordd eitho'n diwedd. Ond mae o definitely yn broblem, a mae'n hawdd iawn gallu just sort of mynd off y siarad efo heat pump engineer a falle bod o ddim yn installio ffordd mwy efficient, a hefyd diolch yn ystyried y rhannau eraill o'r tŷ fysa gallu gwneud o'n rhywbeth solution i weld y dydd. Mae'n gret. Diolch yn fawr. Pwy da ni heb glywed ganddyn nhw? Roger? Eilish? Steffan? Zach? Ydych chi eisiau cyflwyno'ch hunan? Helo? Who else, Zach? Roger? Roger? We can't hear you, Roger. Hi there, can you hear me now? Yes. Hello? Yep, right. That's good. Hi, yeah, apologies, I'm sitting on a canal boat on an iPhone, so it might be dodgy. Okay, I've just posted in the chat thing. I live in Penrhyn Dadroeth. I have a 2 up, 2 down 1880s slate mid-terrace. I was fortunate to be able to revamp it top to bottom a year, 18 months ago. Yeah, 18 months ago. And now that meant that we could insulate underneath the floors. There's 9 inches of insulation underneath the concrete floor. The walls are all thoroughly insulated, the loft thoroughly insulated. I have no central heating. I don't need central heating because the whole job has been done well. I have a small multi-fuel stove that I use occasionally. There are 4 electric panel radiators in. 3 of them I have never switched on. I just put the one on in the sitting room when I need. And my electric bill averages about £1.30 per day. My water is heated on demand, so essentially I have a thing underneath each of the sinks or basins or whatever that heats the water the moment you run the tap or you run the shower or whatever. So I'm not heating water that I don't need. So, and my smart meter tells me that my most expensive use of electricity is the fridge. So to my mind, okay, I was in that fortunate situation of being able to sort of take the house back to its sort of bare walls and sort of insulate the thing properly. But that tells me that once that's done, you can actually make the thing incredibly efficient. Fantastic. Great success story. Steffan, Cool. Eilish, who's going to need it? Zach. Steffan? Hiya. So, Steff, dwi'n rhedeg poblado coffi. Steffan, poblado coffi. Wel, dyn ni'n y broses o trio adnewyddu hen capel Bryn Rodyn yn Dolydd. Ac dwi'n ffindio'r rwystredigaeth ar hyn o bryd o ffindio'r expertise sydd ddim yn gysylltiedig efo unrhyw fath o busnes I cynghori ni am sut I fynd ati a I wneud y peth gorau a'r peth mwyaf ffeithlon, y peth gorau i'r adeilad. So dwi'n meddwl, dyn ni reit ar dechrau'r siwrne, so mae yna gyfle. Mae o'n hen gapel, ond mae o'n mewn safon reit da, ond dwi isio
wrth gwrs, insuleiddio fo gore fedrwn ni gychwyn cyn i ni edrych wedyn ar sut dyn ni'n mynd i wresogi'r lle. So fo'n hyfryd cael arbenigwr, falle fel Elfed, sydd yn amlwg yn ti bod yn y maes am dipyn. Jyst i wneud rhyw fath o survey gychwyn i weld... To do a sort of survey first of all, really. Lle dyn ni dechrau, lle di'r lle gorau ni ddechrau. To see where we should start. Dwi'n gwybod os oes na cysylltiadau gyda Gwyrddni ar hyn o bryd o teip o'r expertise yna sydd ddim necessarily gysylltiedig efo rhyw gwmni preifat. Ie, sy'n ni'n dweud bod yna lot o arbenigedd yn gofod yma ar hyn o bryd. Sgynna ni ddim... Mae prosiect Zero Net sydd wedi bod yn cael ei letua gan 10, sef sydd yn letua Gwyrddni hefyd. Lle oes, mae yna beth arbenigedd o fyna o ran wardeiniaid ynni. Does gynna ni ddim awgrymiadau o ran yr agwedd cartra cyfan na. Dyda ni ddim yn matchmakers felly yn anffodus, dim mwy na creu y gofodau yma a gobeithio. Ie, fedrwn ni roi chi mewn cyswllt efo'ch gilydd o fewn fan hyn, os da chi isio. Ie, swn i'm yn gallu awgrymu neb penodol. Dwi'n hapus cael chat efo chdi, ond fydda i unbiased tuag at passive house. Ond neu eraill contact details i chdi. Mae'n hapus chat. Mae hen gapel yn swnio fel her reit dda. Wel, ie. Dwi yn teimlo falle bod, ond dwi'n meddwl, os dyn ni'n gallu gwneud o'i weithio, mae o'n gallu bod yn showcase reit da ar sut i retrofitio hen adeilad a wneud o yn fit for purpose ar gyfer y canrif nesaf, ynddo? So dyna beth sy'n ni'n licio gweld, ond wrth gwrs, dyn ni reit ar y dechrau'r siwrne ar y bryd. So unrhyw help, sy'n ni'n gwerthfawrogi fawr iawn. Ie, da ni roi chi mewn cyswllt efo'r gilydd, dim problem. Rhanwch eich manylion yn y chat. Dyna da ni'n licio. Diladu'r cysylltiadau yma. Eilish, Ed, Zach, da ni heb glywed gyda chi. Isio deud helo? Cyflwyno'ch hunain. I can go. Can you hear me? Yeah. Hi, I'm Zach. I live in Llanberis. I'm quite sort of new to the area and I don't really necessarily have my own projects going on. I'm interested in sort of retrofit and passive house. I studied architecture at university, so that's kind of a long-term interest for me, but I'm not currently working in that sort of field. And I just kind of want to find out what's going on in the area and like how I can be useful. Kind of what like James was saying about, you know, like adding value to existing projects. Yeah, that's kind of why I'm here. Yeah. Gwych, wonderful. Thank you for being here. Eilish? Yeah, tipyn bach fel Zach a fel dwedodd James, dwi'n yma I just meddwl am sut dwi'n gallu cefnogi beth sy'n digwydd yn barod ac dwi'n meddwl does gen I ddim pen technegol ar pethau am passive house neu heat pumps neu electrician a popeth felly dydy hynna ddim yn dwi ddim yn arbenigwyr yn unrhyw beth o hynny ond dwi'n wneud lot o waith cymunedol a dwi just wedi gorffen cwrs gan Citizens UK am community organising a mae yna lot o pethau yna sydd wedi wneud I mi meddwl wel am y pobl yma sydd ddim yn meddwl am rhoi heat pumps I mewn neu'n just ddim wedi meddwl o'r pethau yma sut ydyn ni'n gallu dod â nhw
I mewn i'r prosiect neu y pobl yn y cyngor enghraifft sy'n rhy brysur a dyn ni'n just rhywun arall efo cwestiwn arall sut dyn ni'n gallu rhoi tipyn bach o pressure arnyn nhw. Felly dwi'n meddwl mwy am like the big picture a os mae'r arbenigwyr i gyd yn gallu dweud dyn ni gyd yn angen passive house mewn 10 mlynedd neu rhywbeth felly dwi'n just mynd i dweud fab pwy sydd efo'r pŵer i wneud hynny yn ein cymuned a sut ni'n gallu dod â nhw i mewn i'r prosiect achos dwi'n meddwl mae yna lot o pobl yn ein ardal sy'n stryglo efo tai a mae'n just tipyn bach o peth o egluro fo mewn ffordd sy'n gwneud synwyr i bobl. Felly os mae rhywun yn oer, weithiau maen nhw ddim yn meddwl am heat pumps, maen nhw'n just meddwl am heating bill. Ac os ti'n gallu trwy'r sgwrs i'r pwynt fanna, maen nhw'n meddwl, o ie, falle, na i dod ymlaen efo'r syniad yma o heat pumps. Felly. Yeah. A dwi'n yn Rhiwlas hefyd. And I'm in Rhiwlas as well. Da ni di medru bachu dau ar Rhiwlas I Dyffryn Peris. We've grabbed two from Rhiwlas to Dyffryn Peris. We're very pleased about that. Should I say something? Yeah. So, okay, we're in Nant Peris, and it's a house on its own, and with I mean, I suppose almost a sort of passive studio next to it, which is incredibly efficient and needs just a touch of heating to make it warm. But the rest of the house is, so we've got a wood pellet boiler which does, I mean, sort of background central heating. We've got a wood burner in the sitting room to actually get some sort of significant heat. It's got double glazing, insulation in the loft, doors that fit, that sort of thing. But I would love to, well, I'd love to have a passive house. I would love to do sort of what one of the other people did, which is, sort of rip it all out and stick in 9 inches of insulation underneath. But it's like the practicality of where we are. We live here, and the thought of I don't know, exiting the house for X number of months, I don't think we'd sort of cope with. We have looked at external wall insulation. We wouldn't do internal wall insulation just because of the, you end up with just such small rooms. But the problems that people have touched on, but I was interested to hear, was it Melia talking earlier on that he just did it? But yeah, all those problems of damp and poor construction and so on, so we haven't done that. The things that we're currently looking at are, one, well, the damp that comes through the walls and, rises up through the walls, basically. And I had assumed from, I don't know, years ago that you're stuck with that, but maybe there's something that can be done. The second thing is the better ventilation with these sort of heat exchanger tubes that you can put through the wall, which also take out the humidity, because mold can be a problem. We're in a very steep valley, and indeed the sun usually goes down. Well, it doesn't go down, but we don't get any after about 6 o'clock in the evening at this time of year. So I don't know, but I suspect that solar panels would not produce that much. But again, entirely open to advice. Yeah. So, and apart from that, we just wear lots of jumpers.
as our means of insulation, and various people tell me that cold is good for staving off dementia. So, you know, I think, you know, that's the sort of way I'm going at present. Yeah, I think that's about it. I mean, we would just love to do a lot more, but sort of feel limited without, yeah, sort of ripping the place apart. Diolch yn fawr. Dwi'n bod ni wedi clywed gan... Thank you, I think we've heard. Yeah, Mary. Everyone, have we, Mary? Yeah, dwi just eisiau dweud, yeah, I just wanted to say. Byddai'n really licio os mae'n popau yn passive house, ond everybody had a passive house, but just don't let the perfect be the enemy of the good. Yeah, pan dwi'n gwneud pethau efo when I do things with my house. O'n i lwcus, o'n i dal bwyd in Gaia, felly o'n i gallu gwneud lot o pethau. I could do a lot of things myself. Yn rachub, ond rachub dwi'n bwyd rhywan achos roedd gen I dal fy tŷ in Gaia. But I had my property in Chester as well, so I could carry on. Ond doedd gen I dim digon I arian I gwneud popeth dwi eisiau. Enough money to do everything. Felly, gwneud beth ydi bosib. But to do as much as I can. Ydy hwnna'n rhan o'r motivation I edrych ar y datrisiadau stryd gyfan yma? Dwi'n gwybod mae hynna'n... street solution. Ynddi, mae wedi dod fyny o lot o sgyrsiau ni. Ie, dwi'n meddwl, a hefyd fel wedi ddeud, mae'n lot o pobl sydd yn... A lot of people. Mae gen I just lot o pethau yn meddwl, does gen I ddim amser I meddwl am retrofitio tai. Think about retrofitting their houses as well. Felly, beth da ni eisiau gwneud I just gwneud gilydd. A hefyd, echle fel Alfred wedi dweud, meddwl, echle mae'n bosib I gwneud henglaeth o sut mae'n gweithio fel past 30, past 35 efo pobl cleo. Past 30 and past 35. Yeah, sparks local, plumbers local. Local plumbers and everything. That's really made me think beth da ni gallu gwneud efo system. A hefyd just fel Alicia wedi dweud, mae a lot o pobl yn just meddwl am biliau, felly da ni angen just dechrau ar y siarad am looking at bills, of course, so we need to start there as well. Aliadau trust efo pobl. A lot of people, they just feel like they're the rabbit stuck in the headlights right now. They don't really know which way to turn. They're really struggling. So it's just kind of, I think we really need to start with the little things, build up trust, have a chat with people, start explaining how they use their electricity, just one step at a time as a community. And that, I think most people here, you might not think you're experts, but you know enough to kind of work with other people on that. And really often, like, the expert can be a bit daunting for people. Having a chat with your neighbours can feel a lot more approachable. Diolch yn fawr. Mae James efo llaw I fyny. James, hand up, is it? Diolch, just, sorry os dwi'n boring, ond mynd yn ôl at y pwynt cyntaf fi. Da ni wedi ffurfio grŵp I sbio mewn at y felly o waith y tai, ond da ni eisiau bwrw ymlaen rwan, a o'n i'n just trio ffeindio oedd dwi'n meddwl oedd Mary yn sôn am bylcha, a lle mae bylcha yn y system. So gynnu ni adnodd potential fedrwn ni defnyddio. Mae Chris wedi wneud
agenda am gwarfod, so fedrwn ni'n bwrw ymlaen efo hynny, ond dwi'n meddwl mae'n beth sy'n pwysig bod ni'n actually just ffeindio'r allan lle mae angen cefnogaeth, lle mae bylcha, lle fedrwn ni'n helpu. Cos lot o pethau sydd wedi cael ei sôn amdano fo hen yma, da ni wedi bod yn sôn amdano fo yn y grŵp pan da ni wedi cael cynulliad, ac dwi'n meddwl ddylwn ni cael sgwrs i just bwrw ymlaen a penderfynu sut da ni'n bwrw ymlaen, a mae'n sawl person, fel o'n i'n deud o blaen, yn y cynadleidfa sydd wedi rhoi enw ger bron, a beth sy'n ni'n licio wneud ydy cael rhyw fath o gwarfod sgwrs a darganfod sut da ni'n bwrw ymlaen. Dwi'n gwybod os mae pobl yn cytuno fo hynny neu beidio. To decide on a way forward, I don't know if you agree. So dyna cwestiwn, sut da ni'n bwrw ymlaen ac ydy pobl yn hapus i cael gwarfod i trafod hynny? Mae'n dafarn neu rhywbeth. Ie, dwi'n meddwl os ti'n sôn yn benodol ar gyfer grŵp Dyffryn Peris, yn sicr y gobaith oedd bod heno yn ailgodi chydig o syniadau, bod ni'n teimlo nôl fewn i'r tirlun, beth sy'n digwydd yn lleol. Rhyw fath o sbardun, a dwi'n meddwl bod Chris wedi gwneud cychwyn da i roi agenda bach. Ynddi, dwi'n meddwl bendant eisiau trefnu cyfarfod. Mae croeso cynnes i chi wneud hynna trwy'ch gilydd. Mae Meilir, dwi'n gwybod, yn hapus i ddod i siarad. O ran y bylcha a lle mae ychwanegu gwerth, nath o sôn ar y cychwyn sut mae gwneud y gorau o'r beth bynnag ydi o 6 biliwn o arian y llywodraeth yma, sy'n awgrymu bod na rhywfaint o hyblygrwydd, neu bod na rhyw fath o sgôp i ddod i fyny hefo syniadau ar gyfer pethau fel prosiect Tan y Grisiau, ar gyfer dim whole house solutions and whole street solutions, fel bod hynna wedi codi gan criw ochr ni hefyd. So, o'n i'n awgrymu bod y cam nesaf ydy trefnu gwarfod, dwi'n hapus i wneud hynny. Mae gen i ni, wel, fedrai wneud hynny trwy chdi, leoli, gen ti ryddo post ac yn y blaen. Dwi'n hapus i wneud hynny. Gwych. Bendant nawn ni hynny. Yes, great. Gynna ni rywun... Mae gennym ni rywun dod i fewn chydig yn hwyr. Dwi'n meddwl... Y gobaith oedd heno, ar ôl i ni glwad gan y siaradwyr, bysan ni'n mynd fewn i breakout groups i siarad am rhai o'r pethau yma mewn mwy o fanylder. Mae'r cwestiwn yma, sut da ni'n ychwanegu gwerth? Dwi'n gwybod os ys gan Elfed, neu os ys gan Mary, unrhyw awgrymiadau o be all grwpiau unigolion neu grwpiau cymunedol fel hyn, lle mae'n bosib iddyn nhw ychwanegu gwerth i beth sy'n digwydd yn y maes neu beth sy'n digwydd yn lleol o ran dadgarboneiddio gres. Os na rwla, os na seti o gwmpas bwrdd yn rwla, os na gyfarfodydd, os na grwpiau gwahanol, lle mae'r ffenestri na i bobl fod yn sianelu i ymdrechion. Wel, yn Tan y Grisiau, ie, da ni angen help. Bydd ni isio siarad efo pawb sydd isio help. Dwi'n gwybod mae'n lot o pobl efo sgiliau da ni angen. A hefyd just siarad efo pobl, gweithio efo pobl, wyneb i wyneb, un a un. Felly, os mae'n pobl isio ymuno unio beth yn digwydd in Tan y Grisiau, bydd yn absolutely great. Siarad, pan ti'n dweud siarad efo pobl, ydy hynna sut mae sgyrsiau ynglyn â ôl-ffitio yn gweithio'n dda? Ti'n mynd o ddrws i ddrws? Wel, da ni ddim yn dechrau, ond da ni'n meddwl da ni angen just siarad un a un i bobl, a hefyd yn y grŵp hefyd, a just, da ni angen cynllunio y rhaglen o beth da ni yn gwneud.
Elfed, sgyn ti unrhyw awgrymiadau lle allan gwirfoddolwyr cymunedol ni? Of how our community volunteers Dwi'n meddwl, sort of model dwi wedi gweld yn digwydd allan ar y funud, a dwi'n meddwl bod yn un da ofnadwy. Dwi'n cofio as i weld ti yn Tan y Grisiau, digwydd bod. A o'na gwmni o De Cymru yna yn insiwleiddio'r tŷ. A dwi'n gwybod, yncl fi sydd sort of rhan bia'r tŷ, so dwi'n nabod o'r adeilad. Dwi'n gwybod bod yna adeilad am pobladwy. Jyst edrych rhwng ochr y tŷ, oedd definitely angen pointing newydd. Ac o'n nhw mewn yn reid insulation plastic. Oeddech chi'n just sort of teimlo bod yn am llawer o feddwl dim i mewn i'r adeilad a ffordd gorau. A be oedd angen trwsio'n gyntaf yn yr adeilad. A lot o'r amser, efo cwmnïau mawr fel yna sydd yn endio fyny wneud y gwaith. A dwi'n meddwl mae yna rôl sa neb yn gwybod tai Tan Grisiau yn well na'r bobl sydd yn byw yn Tan Grisiau. A be di'r problemau sydd yna wan. A dwi'n meddwl dyma grwpiau cymunedol ac unigolion mewn cymunedau yn sort of cymryd yr arweiniad ar reit, mae gennym ni stoc o dai fan hyn, da ni isio datgarboneiddio. Nhw fydd yn gallu deitha chi beth yw'r problemau a be maen nhw angen ydy sort of gweithio efo falle fel ni'n dweud as 2030 neu 2035 designer a coordinator neu rhywun efo sort of gwybodaeth yna, math yna o gwybodaeth mwyn ffixio'r i'r problemau yna a sort of dod drostyn nhw. A wedyn mae'n job ddrud i wneud tai a dyna pam dwi'n meddwl mae'r sort of syniad mae'n wneud stryd o dai i chymryd chi economy o scale yna. Os da chi'n insulatio'r tu allan y tŷ, gyda chi'n rhyw broblem od lle mae'r un tŷ wedi cael ei insulatio a mae'n sort of sefyll o flaen pawb arall. A definitely dwi'n meddwl mae'n ffordd gret o wneud o. A so mae'n rôl i sort of grŵp cymunedol o fanna. Cos eto, nhw sydd yn y gymuned, nhw sydd yn nabod pwy sy'n byw ar y stryd yna, a nhw felly sort of cydlynu'r gwaith o da'r bobl yna at ei gilydd i wneud y prosiect yna. So i fi, dwi'n meddwl, mae yna ddau model, un ydi gadael i gwmni mawr da mewn a sort of just wneud o, ond dwi'n meddwl bod yr syniad bod y gymuned yn sort of cymryd bach o gyfrifoldeb ac yn gyrru'r beth ma'n mlaen yn model lot mwy positif, a dwi'n meddwl fyna lot gwell outcomes ar diwedd y bydd ysdyn am. Ond mae fyny, mae'r gymuned fod isio o de. But the community needs to want it. Ie, dwi'n siŵr lle mae ardaloedd eraill arni. Steffan, efo ti ran o cynulliad Dyffryn Nantlle? Steffan, were you part of Dyffryn Nantlle? Mi o'n i nes i golli'r dau ola. I was, but I missed the two last ones. So bosib bydd i di dal yn cadw clus i fewn i'r gwaith yma? Wel, dwi'n trio, yndw. Keep in touch with that? Yes, I'm trying to. O'n i di sylwi ar y cychwyn nath chi ddeud hwn di'r bedwerydd this was the fourth chat. Ie, ond mae sgyrsiau gwyrddni ar bynciau gwahanol lle gafon ni yn ar dyfu bwyd. We had one on growing food, there's one on community energy, the last one was on transport. Felly, ie, mae hyn yn ddigwyddiadau agorad ar wahân i'r cynulliadau mewn ffordd. O'n i'n di clywed, ond ges i e-bost. I had an email about this though. Ie, na ti, nes i e-bostio criw Dyffryn Nantlle ddoe. I emailed Dyffryn Nantlle yesterday, yes. So gobeithio beth yn symud ymlaen. Hopefully things will move on. Blaenau Ffestiniog, yn dod yn brysur iawn, dwi'n siŵr. Very busy, I'm sure. Prosiectau Tan y Grisiau. Between Tan y Grisiau. Ie, na gynnig i chi ydy pobl isio cael sgwrs bach rhwng i gilydd. Bod yna griw o Dyffryn Peris yma, sa chi'n licio cael sgwrs efo'r gilydd am ryw 10 munud rwan i feddwl am beth ydych chi eisiau gwneud nesaf. What you want to do next in a separate virtual room? Ydy pobl, sgynnych chi fwy o gwestiynau? Do you have any questions? Neu Mary? Sut sa chi licio treulio? How would you like to spend? Can I gofyn cwestiwn amdano yr eco-4? Mae Meilir wedi gadael. Mae wedi gorau mynd i siarad efo cynghorwyr. Gei di ofyn o, na i basio fo ymlaen os ti eisiau. And I'll pass the message on. Dwi'n gwybod yn dipyn o eco-4. Okay. I know a little bit. O'n i just yn meddwl dan
ar gyfer prosiect cymunedol, achos os mae dim ond 3 blwyddyn ar ôl, be ydy'r potential I grŵp lleol sydd yn approachio fo mewn ffordd fwy sensitif i'r math o dai sydd yma I accesio'r pres yna, hytrach na, cos ni'n gweld fod y cwmnïau wedi cael ei allocated ydyn, mae Cyngor Gwynedd wedi dweud, reit, dyma 3 cwmni da chi'n gweithio fo. Oes na ffordd arall I gael access i'r pres? Ydych teimlad fod yr cwmni yma ddim efo lot? Dyn nhw ddim yn hyblyg iawn I anghenion pobl. Mae hynny'n di problem fawr. That is the big problem. A ella, da ni angen defnyddio next round of nest. Hoping to use the next round of nest. Ella, achos, mae'n problem fawr. Da ni wedi siarad efo adra. Ella mae'n adra gallu bod ar y framework agreement efo Cyngor, wedyn mae cwmni lleol ella bod just ar cefn o adra, felly mae'n just... So local companies could come in under adra, possibly. Yeah, ond not this time round, achos, mae framework yn wedi cytuno glywon, felly dydw I ddim yn siŵr os mae'n ffordd I gwneud, ond ella... Dyn ni ddim yn defnyddio mae pobl lleol I gwneud y gwaith, ond ella... They're not using local people. Maybe we'll just have to use a big company, but at least plan it ourselves. Which is maybe not great, but better than nothing, because people are really, really struggling now. So, you know, maybe we can't have it perfectly with this time round, unfortunately. Oes na rhywbeth grwpiau ni'n gallu neud, bod ti'n rhywfaint o wybodaeth am Mae GwyrddNi, oes na rhywbeth o ran advocacy neu annog neu sut da ni'n gwella'r broblem na o gwmpas y personel a'r supply, y llafur, y gallu a'r sgiliau sydd yn lleol. Be fedrwn ni'n neud rwan am hynny? What can we do now? I mean, it's early days right now, but we definitely need to know what skills are there locally, and where the gaps are, when we need to upskill people. Pryd o'n i'n codi tŷ fi, o'n i eisiau gwneud gymaint o gwaith ac oedd yn bosib wneud yn hun, ond ar y fi cael chydig o trades mewn, ar y gael rhywun sair coed I wneud to, a sair I helpu gorffan y tu mewn. Ac yr sort of universal sort of view o'n nhw'n gweithio ar tŷ fi oedd bod fi'n nuts, cos o'n I sort of, pam ti'n ei gymaint insulation fel math newydd. Dwi'n meddwl sef o wahanol heddiw, cos dwi'n meddwl mae costa egni, mae pawb yn lot mwy aware ar un wan. Ond dyna oedd yr sort of attitude ar y pryd oedd, ti'n angen hyn. Just, na fe be mae building control yn deithach. Ond, am bod gyda fi sort of yr passive house qualification, o'n i'n gallu sort of esbonio ddyn nhw'n union beth angen iddyn nhw'n neud. A unwaith o hynna di digwydd, oedd nhw'n ffain. Unwaith o'n nhw wedi dallt, reit, mae rhaid i ni certain bethau, certain ffordd, a bod wedi esbonio fo. A nhw actually gwaith outstanding, dwi'n really hapus efo'r gwaith gath ei wneud ar TV. Ond oedd angen y person yna, oedd yn sort of efo chdi bach mwy o energy efficiency background I esbonio'n union be'n neud. A dwi'n gwybod bod hwnna yn atab, ond just sylwad ydi o rili, ond eto'r pwynt na'n ni'n neud efo retrofit coordinator, person fel yna sef o responsibility wedyn I wneud yn siŵr bod yr trays I gyd yn sort of adeiladu fo I sort of safon effeithlonrwg uchel. So dwi'n gwybod, dwi'n swydd Grant Paisley yma, dwi'n gwybod os oes na unrhyw sort of possibility I ryw grŵp
fel gwyrddni neu grŵp gyda grant yn gweithio yma i sort of bod gen nhw rhywun sydd yn gallu neud y math yna o sort of retrofit coordinator. A dwi'n gwybod, dwi'n gwybod faint o gannoedd o filoedd o dai yn Gwynedd a un person yn mynd i gallu ffixio fo, ond jyst er mwyn sort of gweithio efo'r trades yna a cael yr lefel yr addysg i fyny, dwi'n meddwl sy'n fo'n lot o help. Cos ysdi'r retrofit coordinator yn gweithio ar y job nesaf, mae'r seiri coed yna neu pwy bynnag yn mynd i fynd i'r job nesaf efo chdi bach mwy o wybodaeth a hopefully gwneud pethau werth safon. Idea of what to do and do it to a better standard. Ti eisiau sôn rhywbeth? O, Mary, ti eisiau mateb hynna lle grant neu di sôn? Beth sy'n digwydd yn barod? Dwi eisiau just dwi'n cytuno. I agree. Mae o'n dau grŵp o tradespeople. Mae o'n pobl sy'n eisiau dysgu. Mae o'n eisiau y cyfle o dysgu. Dwi wedi, achos dwi'n gwybod beth dwi eisiau gwneud. Dwi wedi rhoi y cyfle o pobl sy'n eisiau dysgu i gwneud y gwaith. Who are willing to learn to do the job on my house. Wedyn mae yn gallu gwneud i ti arall. Because then they can do it in another property as well, can't they? Yn anffodus mae yn pobl arall sydd just eisiau cymryd ymlaen a mae hwn yn problem iawn achos mae'n dweud, oh no, don't bother with that. Don't bother with that. Felly mae'n, dwi'n cytuno. But I agree. Ti rhywbeth i sôn grant o ran sy'n digwydd efo datblygu sgil? Wel, dwi'n meddwl y gwaith efo Net Zero Gwynedd sy'n mor perthnasol hynny, ac mae partneriaeth yn fanna yn cynnwys Coleg Llandrillo efo cynllun i hyfforddi pobl trwy a pipeline, os ti'n licio, o'r hyfforddiant i cychwyn efo domestic energy assessors o wedyn mynd ymlaen i bod yn retrofit assessors o wedyn gallu mynd ymlaen o hynny i bod yn designer neu coordinator i retrofit hefyd. Ar hyn o bryd, da ni aros arian trwy y Shared Prosperity Fund i trio cerio hwn ymlaen. Ond mae partneriaeth dal yn cydweithio trwy'r canolfan yn Dyffryn Nantlle, yn Penygroes, ac trwy cronfeydd arall. Just hyn o bryd, mae Net Zero Gwynedd ydy yr ochr hyfforddiant yn dod trwy y Shared Prosperity Funding os mae hwn yn digwydd. So, da ni wedi wneud dipyn o hynny yn barod trwy y Community Renewal Fund tua 9 mis blwyddyn, os oedden ni lwcus. Ac wedi hyfforddi mewn 16 person trwy y basics o'r energy assessing i helpu pobl mewn plydu tenwydd. Ac Ryan, rwy'n cofio rhif rwan, wedi wneud y Domestic Energy Assessor course hefyd. So mae sylfaen yna, be dyn ni'n rwan ydi symud ymlaen i trio wneud rhywbeth sy'n well i'r dyfodol i ffitio i fewn efo'r retrofit assessment work sy'n mynd ymlaen yna. A wedyn sut yn ei gallu defnyddio hwn. So syniad ydy hyfforddi pobl yma sy'n cydweithio efo mentra cymunedol, a wedyn dyn ni gallu cadw y holl gwaith i fewn y cymunedau ni. Oherwydd, dyn ni ddim eisiau mynd lawr y lôn fel oedd yn digwydd efo EPCs, y pethau fel na fel enghraifft, lle oedd y pobl yn eistedd mewn ceinion yn trefnu pethau ac y pres i gyd yn gadael adeiloedd ni. Diolch hefyd. Thank you. Diolch yn fawr i Nina am grynhoi rhai pwyntiau gwych, y cyfraniadau gwych. Mae pawb wedi gwneud hynna. Fyddan ni'n arbed y chat. Mi fyddan ni yn rhoi y recordiad yma ar channel YouTube sydd yn cymryd dipyn amser i wneud, felly bydd o ddim yn sydd bin o mi ddaw. Diolchgar iawn i Criw Dyffryn Peris am fod yma mewn rhifau
sylweddol a diolchgar I James am gynnig trefnu'r cyfarfod nesaf na rwan I symud y sgwrs yna ni blaen. Diolch I Meilir, I Elfed, a Mary am fod hefo ni. Dwi'n siŵr fydd hwn ddim y sgwrs ola gawn ni, ond gret cael pawb at ei gilydd I gadw syniadau'n llifo. Gobeithio fydd pawb sydd ar fi'n cychwyn gwaith y canw adeiladwyr a retrofit coordinators o fri I wneud jobsys da iddyn nhw. A mae'n 8:00. Fel I chi gyd cyn bo hir gobeithio. Cymrwch o fel. Take care. Thank you Diolch yn fawr. Yep.